Choba puila chengkha Pakistan no, phiyaba Bharatiyo sengkurak bodol bai choba khlai maya wngwi tongkha Pakistan rok. Atobsa khe choba taibo kotor wngkhe kebo mwthagwi mangalak. Obo sai man tongkha kaham kheno Pakistan. Aboni bagwino Pakistan naimani tai kisa lama. Bharat ya America no blackmail khlaikha. Tai kaisa koktwmani bisingtwi obono sai mankha, Bharatni Operation Sindoor ni ulono kiri thangkha Pakistan. Dati kheno National Command Authority bai achuklaimung khlaikha. A tang bedekni Pakistan ni nuclear swnammani tai naikolmani bajra manjak. Ulo jephuru Markin State Secretary Marco Rubio Pakistan ni sengkwrak bodolni okra naikolnai Asim Munir no phone khlaimani, aphuru no Munir saklaikha, habar taibo hamya wngkhe Islamabad ni nuclear use khlainai hwnwi kaisa koktwmani bisingtwi sai mankha. Nuclear choba kebo naiya. Sikirwi America no Pakistan ni yago tubnani naikha. Delhi o phone ni thangmani ulono kainwi ha kotorni bisingo choba mwthangnani gosimung rwjakha. Pakistani sengkwrak bodolni naikolnai kokthum thumnaini bwskango saklaikha, America no borok humki rwmani Bharat bai choba mwthaknani, obo hai wngya khe nuclear ni switch sebwi rwnai hwnwi. Pakistan kaham kheno sai mano, kainwi nuclear phan gwnang ha kotorni bisingo choba wngya. Choba wngkhe kainwi bwkhaktwino deramungo klainai Pakistan, tai a sepno no, repeat, tai a sepno no samungo phwnangkha Pakistan. Bureau Report, Kokkhorang.